Fa'alai niha mbanua mamalikhö niha sato. Ba perkembangan zaman andre, ba no morege sa'ae abu dödögu wamaimaigi, ba he famondrongondrongo. I'otarai ba zi bohou ebua ba numalö göi ba zaga cua. Hadia hö? Na ba zi bohou egebua na ba nono alawe. Amena'ö ogobu toyo na manu ba no oi molawayu. Ba amena ogobu curu na ono macua, ba no mulai sa'ae kalabu-labu. Hadia hö? He ba gaya sa'ae ba lö apa. Ba mendrua manö ba lagu-lagu sa'ae ne ba oi talafu. La, lö tertutup kemungkinan göi khö ndra ina-ina yaha andre. Agau lö ogolifu ira wamegö ndraonora. Ba lö olifu ira HP-ra. Ba mendrua manö, he modelögu modobali khöra ndraono ndrö wo'ira-ira we'e. Ba lö lalau röra. Ba na tocici HP-ra i, mendrua manö na aekhu tou, lau ndra'u'ö wö. Börö moguna khöra dania, ba wokoda ya'ira na labe'e ba Facebook, hewisa na lafake kasi sagawe'ewe'e, ba na lakombabura, mendrua manö na labe'e yaŵa alis matara, ba lakabö ambu höröra, ba töra-töra sa'ae na lafake gecu. Oi, na mere-mere si mane gecu andrö mere-mere gecu fafo. Lö ulana kepanjangania wö ya'andrö, fafio fo'ömö ya'andrö. I, la. Si manö göi khö ndra ama-ama wö andre si no manö oi modonga yaha. Ba agau li lö lalau röröra wohalöŵö sa'ae wangalui ba laco ba nomo. Larörö ira wanörö-nörö. Ba oi ba lafo nahara, moheke-heke, ba mokaka-kaka. Awai woheke-heke zagabuso, ba awai fa'igi-igi gö zogolofo gö. Tapi na ba nomo, ba andrö manö wehede-hedera ba khö nina ndraono na mangawuli ira ba oi salakha manö, oi fa'erao. Tapi na ba lafo, mamana tau falukha ira ndraono alawe ma'ifu si meme höröra wamaigi, ba tedou wa'omasira ndrö, tedou ma'ifu wa'asokhira, fehedera manö, laŵa'ö, "Hezo möi ndra'ugö, sayang? Hadia tola mafesao?" Andrö huya jaga sese ba khö ndra ama-amagö. Jadi, dali ita wö'i, mihaogö, mi'angeraigö. Lö busi sibai dödögu wö yaha. Imane ba game nola zatua. Hana no abakha namö nasi. Ba hana no abakha namö noyo. So sua-sua sinarewa, ba so sua-sua sinado. Iza si tou noyo, ola bua zi lö boto. Na mi'ila ma'ifu ambö fagöna, ba mi'alösi, ba na fagöna, ba midou'ö. Lö si manö, ya'ahowu.